Ba, Dok, hasil penjualan awak di lapangan, Dok? Kalau di lapangan kini lah mulai mantap kini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lima lah nyo tahu urang karajo siko. Mantap tampek karajo, Dok. Dari rokok juo karajo ah. Inti se lah. Ka manga mari? Den alun manarimo gaji lai dek Yu. Eh, indak, den pai main-main se. Kok bamain-main, main lah. Duit sanang-sanang, jan lasak awak. Ah, iyolah, lanjutlah kalian baduo dulu yo. Ah, ambo ka balakang sabanta yo. Ah, iyo, Pak. Ah, dak tu, Dok. Den pulang lai, Ang, litak paruik den. Ah, deh. Elok lah jalan pulang. Iyo, Dok. Oh. Duduak baliak dulu. Aleh. Kalua lah yang dalam tas tu. Den baru karajo siko lo, iyo lah. 2 hari den tu. Ko den kanai pecat beko. Bagi buruak-buruak namo den sakali. Masuak sajo mari, Ang. Den mungkin masuak sajo, malompek sajo sinan tu. Ha? Bak magnet tas tu, dong. Tak ado kat sabungkuih, Dok? Angkuh, angkuh, angkah, angkuh, angkah, angkuh. Alah, pulang, pulang. Ni ko kok urang. Buh, kali.